Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani nkhani zimene zawerengedwa mchichewa pa Times. Tikhale limodzi kwina kulikonse kumene muli. Ziko. Mavuto akusowa kwa mafuta akuyembekezeka kuchepa pofika Sabata yamawa. Izi zikudza pamene dziko lino likuyembekezeka kulandira malita 51 million amafutawa. Nduna yona za mphamvu Ibrahim Matola yatsimikiza izi. Mese Matonga akufotokoza. Ndi masiku ochepa chiloweni chaka chatsopano oyendetsa galimoto akupitirira kuyimba mizere italiitali mu mzinda wa Lilongwe komanso madera ena pofuna kuti apeze mafuta m'malo omwetsera mafuta. Izitu zili choncho kamba kavuto la mafuta lomwe linayamba mdziko muno chaka chatha. Ngakhale zili choncho nduna yoona za mphamvu Ibrahim Matola atsimikizira mtundu wa Malawi kuti vutoli likhonza kusintha pofika Sabata yamawa kamba kuti dziko lino likuyembekeza malita okwana 51 million amafuta omwe afike mdziko muno kudzera mdziko la Tanzania. Ndiye mafuta amenewa ayambidwa kutsitsidwa pa 1 mpaka lero pamene amaliza kutsitsa kuyika m'matanki kuti tsopano mmachokera m'matanki mawa loweruka matraki akuno ku Tanzania ndi matraki ena amene akuchokera ku Malawi kubwera kuzanyamula mafuta awa anyamula nkumapitisa ku Malawi. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto akusowa kwa mafuta kamba kakusowa kwa ndalama yakunja ya dola zomwe zimapangitsa dziko lino kukanika kuyitanitsa mafuta awa ku misika yakunja. Anthu oposa 217 akusowa pokhala mvula ya mphepo yomwe yakhala ikugwa itagwetsa nyumba zawo m'dera la mfumu yayikulu Namavi boma la Mangochi. Ofalitsa nkhani za khonsolo ya Mangochi Bishop Witmos wati chiwerengero cha anthu amene akhudzika chitha kukwera. Malingana ndi Witmos, mvulayi inayamba pa 1 January ndipo yagwetsa nyumba makumi atatu ndi imodzi 31. Witmos ati zinayi mwa nyumbazi zinali za anthu achikulire. Iyo auza Times kuti mwa anthu 217 omwe akusowa pokhala 84 ndi ana osaposa zaka zisanu pamene 10 ndi asanu ndi awiri 17 ndi okalamba azaka zoposa makumi asanu ndi limodzi 60. Witmos aonjezera kunena kuti omwe akhudzika akusowekera chakudya ndi malo ogona. Malipoti akusonyeza kuti manja osachepera 2000 akhudzika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi chiyambire nyengo ya mvula mbomalo. Pakadali pano nthambi yoona sanyengo yachenjeza kuti maboma akaronga Nkhata Bay ndi Nkhotakota ali pa chiopsezo cha ngozi ya madzi osefukira. Akuluakulu ku nthambiyi ati izi zili chonchi kamba kuti madera ambiri m'mabomawa alandira mvula yambiri mwezi uno wa January. Patience Lunda wadza ndi zambiri. Nthambi yauza anthu m'maderawa kuti akhale tcheru ndipo asayesere kuwoloka m'mitsinje yomwe yadzadza kwambiri komanso yothamanga. Ndipo ku Nkhata Bay mabanja 212 akhudzidwa ndi mvula yomwe inagwa pa 30 ndi 31 December komanso pa 1 January ndi kuwononga nyumba komanso katundu. Ofalitsa nkhani ku khonsolo ya Nkhata Bay achisomo Kambandanga atsimikiza za izi ndipo ati kusefukira kwa madziku kwakhudza madera mafumu asanu omwe ndi Afukamalaza, Mkondowe, Khoza, Timbiri ndi Mndola. Akambandanga ati khonsoloyi ikudziwitsa anthu za ulosi wa kusefukira kwa madzi komanso mvula kuti ateteze miyoyo ndi katundu wawo ndipo alembera nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti ithandize mabanja omwe akhudzidwa. So mauthenga amene wamakanthu kwawo za anthu kuti amene mbali mwa madzi kwenikweni achoke apite ku mtunda kuti mwina akhoza kupewa pali zina mwina ngati mphepo pali chani sizimatha kupeweka zovuta. Kumbali yake omenyera maufulu achilengedwe a Charles Bakolo ati pali kufunika kuti anthu omwe akukhala m'madera omwe ali pa chiopsezo cha kusefukira kwa madzi kuti atsatire zomwe akuwauza. Kwa anthu amene akukhala mphepete mwa nyanja kuwadziwitsa kuti kusefukira madzi ndipo akuyenera kusuntha ngati amakhala mphepete mwa nyanja kuti apite m'madera amene
ali otetezeka. maboma ena monga Chitipa, Kasungu ndi Mangochi nawo akhudzidwa ndi ngozi zomwe zabwera chifukwa cha mvula ndi mphepo yamphamvu, ndipo izi zaononga nyumba ndi katundu. omenyera ufulu wa amayi ndi atsikana a Emma Kaliya wati amalawi asade nkhawa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha amayi amene ali nduna za boma. chiwerengerochi chatsika ndi 3%. mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera atasankha nduna zake zina lachitatu sabata lapitali. Koma Kaliya ati amayi adakali maunduna ofunikira kwambiri mboma. Iyo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Feston Malekeso. ena akumanena kuti ina atachepesa percent zimene inalipo kuchoka pa 38 kubwera pa 35, koma chimene chachitika si chinthu chabwino kwambiri. Ichonena kuti maunduna akuluakulu ngati defense komanso kwabwera unduna wina wa higher education kwabwera amayi zimene ku defense iko inde anali pa amayi kale panabwera abambo panopo wapitaso kwa amayi amene anali ku maini komanso kumusiku tabwezeresapo amayi ena amene achoka kwabweraso amayi. chimene kwa ine chisonyeza kuti tikuyenda kusogolo litu tikatengerezabe percentage koma titengere kuti kodi maunduna ene apamwamba ndangati amene tatenda munga uku kwa amayi. So chimene chozo ndikukhanga kuti tikuyenda kusogolo. wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wadzudzula mchitidwe wakuba zinthu zimene boma lapereka kuti anthu ofutika alandire mwaulere. Usi anena izi lachisanu pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pamene amagawa chimanga kwa manja amene akhudzidwa ndi njala. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ausi ati ndizokhumudwitsa kuti anthu ena sakuganizira anzawo omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Pali madera ena makhansala ndi akuluakulu ena kulandira paja kupezeka kuti ena amene akulandirawo akulandira ngati anthu ovutika koma ali otumidwa ndi anthu akuluakulu. akalandira chimanga chija akachiunjika pena pake kumakakusuma vendors. Iwo ati sizoona kuti azingoyang'anira pomwe anthu ovutika akuberedwa zinthu zomwe akuyenera kulandira. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu anadandaulanso kuti adindo ena sakuyikirapo chidwi kuti aonetsetse kuti anthu awo akuthandizidwa moyenera. Iwo anapempha apolisi kuti athane ndi aliyense opezeka akuba chimangachi. Amalawi ena akuonesa mtima khalidwe osakhala chimalawi. Monga muna pa president analamula kuti ndibwere kuno ndiyang'anire kumene chimanga chikugawidwira, tapeza kuti pali anthu ena momvesa chisoni ena ndi maudindo ali ndi magulu awo amene akumagwiritsa ntchito amene akuziwira kumaba chimanga. Sizinayambe lero, zinayamba kalekale, koma poti tadziwa zayamba kuvuta. Ambiri ayiwo lero lisanabwere kwa ndi maudindo akwiya, ndiye ndikuti kuli bwino asabwere, kuli bwino asamabwere, bola anthu chimanga tani alandire kuposa kuti abwere ndi maudindo awo nkumavutisa anthu nkumaononga process yo nkumaba chimanga. Si chinthu chabwino, anthu akuvutika ndi njala, boma lapereka chimanga kuti anthu alandire osayang'ananso chipani. Bola ngati uli Malawi uli ndi njala walembedwa, koma kulembedwa osakulembe mwa chilungamo ulandire chimanga. Kumayambiriro a sabata ino anthu awiri anamangidwa pa bwalo la zamasewero la Chiromoni powaganizira kuti amaba chimangachi pa nthawi yogawa. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja ndi wachiwiri wawo a Jomo Osman sanapezeke pa mwambowu. Mayi Elizabeth Kwerepeta amuwodi ya Sochi West athokoza boma kamba kuwathandiza mu nthawi ya njala. Ine manga ndoti tikuthokoza kuti atikumbukira kumbali chakudyachi fande dziko kunodi kuli njala yoopsa nkhani zakudya ndezikuvutadi fona naoti anthu ambiri sanama kuzunzika ndi njala kuti achipeza pano ndimene kuvutira ndalama yathu Malawi kuno yavuta ko basi china chilichonse sichili bwinoyi. Khomo lililonse pa makomo okwana 2400 ndi amene alandira thumba la chimanga la makilogalamu 15. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Kanema Times. Zidakalipo nkhani pano, takhalani pompo.
popitiriza nkhani zathu, Mr. Luke's Library yatsekula library yatsopano kumalo osamalira ana osowa a Courageous Kids Foundation kumpemba mu mzinda wa Blantyre. Iyi ndi library ya nambala 30 kutsekulidwa ndi Mr. Luke's mdziko muno. Mr. Luke's Library imatsogozedwa ndi a Luke's Deschamps yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu nkhani za Chifaransa mdziko muno. Sambanda Junior wadzani nkhani yonse. Courageous Kids Foundation ndi malo omwe kuli anyamata ndi asungwana osowa 98. Adesha anati malo a Courageous Kids Foundation ngochititsa chidwi komanso kuti ana ambiri ngosowa koma ali ndi kuthekera. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake anaganiza zotsegula library kumalowa kuti anyamata ndi asungwana aziwerenga kuti achite bwino pa maphunziro awo. Mkazi wawo Adesha, Amarita Silva, anati anyamata ndi asungwanawa ngosowa zambiri koma amalimbikira muzichitochito zawo. A Courageous Musasa omwe anakhazikitsa malowa anathokoza Adesha ndi mkazi wawo kamba kowapasa library yapamwamba yomwe anati ithandiza kwambiri kuti anyamata ndi asungwana aziwerenga. Musasa omwenso moyo wawo akula movutika kamba kuti makolo awo anamwalira ali wachichepere, anati akhala akufuna library kuyambira pomwe adatsegulira malowa mchaka cha 2013. Kuno Courageous Kids tachilandira kuno kwambiri ndipo tinosangalala tinkafunisisa kuno kuti takhala library. Ana Courageous Kids nanze ndipo amakhoza amapita ku masekondari ku university mabuku awo ku school omwe timapeza kwa pano pano tili ndi library tiziwerengera mu library ndetu kulibori dziko la Malawi lichita kuno kwambiri kuno kuzera ku Courageous Kids Foundation kuja library imeneyi. Okay, Courageous Kids ndi timakutenga kuti ndi kukhomo kwathu ifeyo atamanena zoti kuno ndikufanije organization kuma to us. To me, I am a mother. Amini ndi makhandi ananga 98 amene achokera ma street osiyana amasiye komanso ovutikisisa ngati amene mwina makola ndosaona ina olumala tonse tinabwera pamodzi nopanga khomo lalikulu kwambiri lokondana. Library ndiyo kongola ndipo ili ndi zojambula zomwe zajambulidwa ndi waluso Jim Alufisha. Pamwambo otsegulira library anyamata ndi asungwana aku Courageous Kids Foundation komanso Jacaranda School for Orphans anaonetsa luso lovina mwazina. Gulu la anthu otsatira chipani cha Malawi Congress MCP omwe amakhala m'mayiko akunja lapereka katundu osiyanasiyana ku ndende ya Zomba. Katunduyu ndi monga mabeseni osungiramo madzi, ndowa, makapu, sopo ochapira, miswachi, mankhwala otsukira m'mano komanso zakudya ndi zakumwa. Mphatso Mainala ndi mlembi wa mkulu wa gululi ndipo akuti katunduyu ndi wa ndalama zoposa 8 million kwacha. Kuzindikira kuti ku prison ndi kumalo konena kuti sikuti kumakhala anthu oyipa koma anthu oti akachitidwe rehabilitate, anthu onena kuti akufuna njira zina atathandizidwa koma amakhala ndi zosoweka zawo malinga ndi kuti alibe kuzithandiza okha. So we thought it necessary kuti as Malawians amene tili kunja tili ndi opportunity kuti kuthandizapo. That's why we picked today Zomba prison koma akasiku oyamba even mbuzaka za mbuyo muzambiri takhala tikupanga so napati kungopitiriza ntchito imeneyo. Malawi athu akuno tawabweresera sopo, tawabweresera ma toothbrush, tawabweresera sobo wakumwa, tawabweresera zakudya zina zomwe a prison anatizoledwa kubweresa komanso tawabweresera Colgate, zinthu zomwe zimakhala ya prison. Mawake mkulu ona za maubala chipani cha MCP ndi mayiko ena a Patricia Kainga Nangozo wati akaidi akusowa zinthu zambiri pa moyo wawo. Munkhani zakunja ku Zimbabwe mnyamata wina wapezeka ali ndi moyo masiku asanu chisowereni mu nkhalango ina ya boma imene
muli mikango ndi njovu zochuluka. Malipoti akusonyeza kuti Tinotenda Phudu anasochera atayenda mtunda osachepera 23 km kuchokera kwawo mkulowa mu nkhalango ya boma ya Matusadona. Iye wati masiku amene anali mu nkhalangoyi amagona padwale ndipo amadya zipatso za mchire. Mukamba kwake iye anali ndi mantha akamva kulira kwa mikango komanso akaona njovu zikudutsa. Nkhalango ya Matusadona ili ndi mikango yopyola 40 ndipo ndi imodzi mwa nkhalango zimene zili ndi chiwerengero chochuluka cha mikango muno mu Africa. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Manja ambiri ali kakasi mdziko muno kamba kangozi zogwa madzidzidzi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wadzudzula mchitidwe wokuba zinthu zopita kwa anthu ovutika, ndipo mu nkhani zina amene anali m'malo osamalira ana ovutika afikiridwa ndi mabuku kudzera mu ntchito za Mr. Luke's Library. Munali ndine Dave Kadama, ufunanani chaka chabwino chatsopano.